bal yanbaghi itabuhu bihaitsu la ya'lam alaihi ahadun fil mala. Sepatutnya bila nak tegur, ditegur yang orang lain tak tahu. Yani ditegur secara senyap-senyap, yaqul hadza in ulima alaihi fadhihatun fala ta'ud ilaihi. Kata kepada anak yang melakukan perbuatan yang keji secara senyap-senyap tu, bagi tahu kepada dia, in ulima alaihi, apa yang kamu buat senyap-senyap ni kalau orang lain boleh tahu akan menjadi aib kepada kamu, akan menjadi jatuh air muka kamu. Kamu akan dihina dengan perbuatan kamu sendiri oleh orang lain. Fala ta'ud ilaihi. Maka jangan kamu buat sekali lagi perbuatan itu hatta senyap-senyap, khawatir terdedah oleh orang ramai. Wala tukthir indahul kalama fa innahu yuhawwinul malama. Dan janganlah kamu, wahai guru, wahai orang tua, bila menegur kepada anak atas perbuatan silapnya, banyak kali ditegur. Pagi tegur karena perbuatan silapnya, siang tegur karena perbuatan silap yang sama, petang tegur, esok pun tegur pun hal yang sebab yang sama. Kemudian minggu depan pun setiap kali jumpa muka dia, oh ini muka dia orang tak betul. La haula wala quwwata illa billah. Faham dong? La tuksir, jangan kerap untuk menegur karena perbuatan yang sama. Sebab orang itu bila ditegur karena perbuatan silapnya, dan kalau ia menyadari perbuatan itu, dia malu dengan perbuatan itu sudah diketahui dan sudah ditegur oleh orang yang menegur kepadanya. Bila kerap ditegur, lama-lama dia memberontak dengan teguran-teguran yang sepatutnya dengan tegur sekali yang dia dah malu dengan perbuatan yang dilakukan dan diketahui oleh orang itu yang menegur kepadanya, dan dia pun pastinya akan terpanggil untuk tidak melakukan itu sekali lagi karena khawatir karena teguran kali yang kedua, dan ia adalah menambahkan rasa malu kepada dirinya. Maka bila kerap ditegur akan menyebabkan orang itu memberontak dan boring dengan orang yang menegurnya, lebih-lebih lagi kalau menegurnya adalah orang tuanya. Paham dong? Orang tua pun juga berpadan-padan bila menegur kepada anak. Guru pun juga berpadan-padan bila menegur kepada anak. Kepada anak muridnya. Jangan didahkan di hadapan murid-murid yang lain. Kalau nak tengok budak pemalas, tengok kepada budak ni. Oh, Anda bukan mendidik begitu. Anda menjatuhkan air muka, menggagalkan dia untuk berubah. Faham dong? Secara psikologi anak itu kalau dijatuhkan seperti itu, emang dia berubah atau dia memberontak. Tapi dipermalukan di hadapan orang ramai tidak membawa kebaikan bagi anak tersebut. Faham dong? Al-hada berkenaan dengan tengok perbedaannya ya. Kalau anak itu berbuat hal yang baik, puji dia. Isytiharkan kepada orang lain. Supaya anak itu kekal dalam kebaikan dan menjadi contoh kepada yang lain. Tapi kalau anak itu berbuat yang tak baik, tegur. Tapi teguran itu sebatas mana kesalahan yang dilakukan oleh anak tersebut. Kata pepatah Arab mengatakan, dawil jurha ala qadri hajmih. Ubatilah luka itu mengikut saiznya. Kalau saiznya kecil, okeylah, tak payah nak balut seluruh badan. Faham dong? Dan bila menegur, adabnya adalah tegur secara senyap-senyap. Kalau perbuatan salah itu dilakukan senyap-senyap. Kalau perbuatan salah itu dilakukan dalam kelas dan semua murid melihatnya, okey, tegur itu sebatas kelas. Bukan secara private. Apa sebabnya? Disebabkan murid-murid dah nampak dah. Kalau tak ditegur di hadapan orang ramai, nanti murid-murid akan mengambil satu kesimpulan, dia buat benda tak betul, dia tak ditegur. Baik kita buat tak betul. Yang berbuat perbuatan bertentangan dengan akhlak dalam skop yang kecil, tegurlah dalam skop itu, supaya yang lain juga mengambil ibrah. Faham dong? Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan dalam menegur kepada anak-anak. Nah. يحذروه غاية التحذير من الكذب والفحش والفجور.
وسرقة والأكل للحرام فإنه من موجب الآثام atau asami. Min mujibil asami. Orang tua juga perlu memberitahukan, mendidik kepada anak-anak dengan ancaman, dengan peringatan yang keras. Daripada apa? Daripada berbuat dusta, berkata dengan kata-kata yang keji, dan juga al-fujur, perbuatan-perbuatan maksiat. Orang tua juga perlu mengingatkan kepada anak-anak untuk menghindarkan diri daripada perbuatan mencuri, makan makanan yang haram, karena semua itu menjadi penyebab dosa-dosa. Dalam kehidupan kita keseharian bersama dengan keluarga dan anak-anak atau guru dengan murid, perlu diperhatikan pergaulan anak dalam rumah, baik dengan orang tuanya, dengan saudara-saudaranya, adik-beradik, dengan nenek, dengan atuk, dengan pembantu, dengan jiran, dengan anak jiran. Orang tua perlu memerhati kepada mereka, pergaulan mereka bila bertemu satu dengan yang lain sedang bermain tuh. Bukan nak fudul, bukan nak tahu apa mereka lakukan, tapi untuk memantau mana yang perlu untuk diperhatikan dan diperbetulkan pada anak-anak bila berbuat silap, dan mana yang perlu untuk disokong kepada anak-anak itu pada pergaulannya. Kalau melihat pergaulan anak dengan anak jiran, pergaulan yang baik dalam makanan boleh share satu dengan yang lain, atau dalam alat-alat atau benda-benda mainan di-share dengan anak-anak jiran, menunjukkan anak kita generous, anak kita baik dengan orang lain, dan ini perlu diberi sokongan kepada anak itu. Tapi bila anak itu tidak berbuat seperti itu, bermain dengan anak jiran, mainannya tak boleh dikongsi sama, ada makanan tak mau diberi kepada temannya daripada anak jiran, berarti ada sesuatu yang tak kena kepada anak kita. Yang hal ini perlu untuk ditegur kepada anak-anak, diberitahukan apa kebaikan kalau orang berbuat baik kepada orang lain. Pengetahuan dan diisi minda anak itu dengan teguran-teguran dan nasihat yang baik akan mengubah karakter dan kepribadian anak. Dalam pergaulan itu, tengok anak itu dalam tutur katanya macam mana. Adakah keluar kata-kata kasar? Kan anak-anak kita sekarang ini banyak terdedah dengan faktor-faktor luaran, ya kan? Daripada YouTube dan video-video yang berbagai macam, ya kan? Kadang-kadang keluar kalau dia tengok yang hero, kan? Kemudian dia angkat kaki sana, pegang nak tumbuk kepada dia punya lawan tu, kan? Jadi anak itu boleh belajar daripada sikap-sikap seperti itu, sehingga boleh dipraktiskan dengan kawannya atau dengan jirannya atau dengan cousinnya, sehingga sikit-sikit aku tumbuk engkau. Dari mana kata-kata tumbuk itu keluar daripada anak? Orang tuanya tak pernah ajar pun kepada dia. Kadang-kadang daripada sekolah, kadang-kadang daripada pergaulan, kadang-kadang daripada tengok film-film atau YouTube itu, sehingga dalam kehidupan mereka bersama anak-anak yang sebaya dengannya akan terbawa kalimat itu, kalimat tumbuk, makian, caci, dan berbagai macam sikap yang ada pada anak karena pengaruh daripada luar. Dalam hal ini orang tua kena perhati pergaulan anak itu dengan kawan-kawan yang sebaya dengannya. Perhatikan anak dalam tutur katanya dusta atau tidak, kata-katanya ada makian, kata-kata keji atau tidak, perbuatannya ada jahat atau tidak, suka ambil barang orang atau tidak, suka makan makanan yang haram atau tidak. Yang demikian adalah satu tanggungjawab bagi orang tua untuk memperhati kepada anak-anaknya. Kata Sahal bin Abdullah Tusturi,
Man akala al-halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba, wa man akala al-harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Orang yang makan makanan yang halal mudahlah anggota badan untuk berbuat kebaikan, dan orang yang makan makanan yang haram mudahlah pada anggota badan untuk melakukan perbuatan kemaksiatan. Dengan demikian memerhatikan kepada anak-anak daripada pemakanan. Bila anak-anak bercerita kepada orang tua tentang temannya fulan begini, fulan begitu, lebih kurang macam mengumpat teman-temannya. Orang tua dengar dulu anak itu bercakap. Lepas tu bagi tahu tak boleh nak kata fulan itu mengaibkan kepada teman. Diberitahu kepada anak itu supaya anak dalam pertumbuhannya antara apa yang dia lihat daripada pergaulan anak dengan yang lain itu mendapat bimbingan daripada orang tua. Lama-lama hati nurani yang bersih diberikan oleh Allah bila dikekalkan dengan bimbingan daripada orang tua, umpama al-hisan, umpama benteng yang memberikan kepada hati anak itu penjagaan daripada ternodai dengan hal-hal dan sifat-sifat yang tidak baik. Tapi kalau dibiarkan anak tanpa bimbingan, maka anak di sini akan terlepas kendali, berbuat apa saja dia suka. Balihada kita tengok pelbagai macam kerenah dan perangai anak-anak dalam pertumbuhannya disebabkan oleh kerana pengaruh-pengaruh daripada luar dan juga kurangnya penjagaan daripada dalam, yakni daripada pendidikan dalam rumah. Wallahu ta'ala alam bisawab. Syekh akan membahaskan di sini bait yang ke-83. Bila anak sudah masuk usia remaja, apa yang patut dilakukan oleh orang tua? InsyaAllah pada pertemuan yang akan datang kita akan bahaskan, dan